what you all say, but take it or not, I love you, Mr. Ned Nwoko. Regina, don't end up being like your mother, because we can see and it's obviously clear you went to Ned house because of money. Stop fooling yourself. In short, we are never convinced with whatever strategy you bring out. My people, this matter don tie wrapper. E come still wear cover shoe on top. Regina Daniels fans dey blast am, eh? No be small thing, to the extent that wetin dem come talk, eh? Hey, hey. This one shocktalize me. Anyway, guys, welcome back to my channel. If you are new in the house, you are welcome. If you're my old subscribers, thank you so much for tuning in. And if you haven't subscribed to my channel, please do well to smash on that red button that says subscribe. Beside the red button, there is a notification bell. The essence of that bell is for you to get notified each time or each day I upload a new video. You can always come and check it out, okay? Thank you so much as you do so. Yes, so my people, I don still come with this latest, as in, as the news dey hot dey come. I say, no, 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 I no fit just look this one waka pass. Now I quickly grab am because I know say the kind bomb wey dem go bomb Regina, eh, she go really delete am, I dey tell una. Anyway, in case you no sabi Regina and you just dey jam her for the very first time, she na one of the popular Nollywood actress wey we get for obodo Naija, wey start to dey act film when she dey 7 to 8 years old, and she happen to be the wife of this particular man wey dem dey call Billionaire Ned Nwoko. The billionaire wey be say im matter no dey finish for social media. The billionaire wey be say as day dey break, na different different thing we dey see. The billionaire wey be say in a day, you know, in a day sef, im matter go pumping for social media reach 100 times. Na even we dey tire. She happen to be the wife and the sixth wife for that matter. Wetin come dey sup be say, na no, if una dey follow this news, in case for those who no follow this news, inside last week for here, this our uncle billionaire wey dey call Mr. Ned Nwoko, he come come outside, our ogbonge Papa Yoyo, the only Papa Yoyo one of Africa, the only billionaire wey be say the money no even show for im face sef, the only billionaire wey be say, in short, im community people sef, dem wan drag am enter hellfire. We no come understand. Na im dem dey call Billionaire Ned Nwoko, and na im wear that face cap wey no get part two for corner, that yellow cap, and na im still wear this suit for here. So this man come come out inside last week for here, my correct correct people. As this man come out inside last week for here, come let the whole world know say as e dey so, he marry this our beautiful diva under 3 weeks. Say the way he take see the girl, no be say he dey watch Nigeria film, he no dey watch film. In short, he no dey watch television. He just surprise say this our beautiful diva so with him mama, with her mama, I mean, they just waka come in tourist compound. Tourist compound, if na just one tortoise and one elephant, na we hear say dey there, na one crocodile wey e call tourist compound. We no know how truth be that matter, my people. This is not a laughing matter. Eh? He say they waka come in tourist compound for Asaba for there. As he see the girl, now he look and look and look and say, no, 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 he need to add, you know, he need to add this one join him wives, because the amount of children they find, the children never complete. In short, the six wife, the five wife wey he get, including Regina, six wife, dem no fit give am the amount of children. He need to dey marry, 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 dey born, dey go. Na so he come tell the girl say na so he like her. Before they come know, they come do the whole thing. Kpa, kpa, kpa. Wetin come dey sup be say, as this man come shocktalize us, let us know say na 3 weeks he meet this girl. No be small thing o. Before we know, the next day we come see im latest, as in that im latest, shey na Zambia. Yes, Zambia lady. We come see the two of them. We come dey hear say yes, na this one they wan just gather tie the knock o. No be small thing. Since then, Regina be like person wey be say they pour cold water. Now she come come out today. Now watch that small clip. Now she come say make everybody go use their head stone wall. Say she love Ned. Even if Ned no get anything, she don love her like say tomorrow no dey. My people, make we just gather watch the small clip. Then I go come place the kind answer wey they answer Regina before Regina come tear race, delete am. No be small blasting. Oya, make we watch the clip, my people. Can somebody please just help me tell my husband how much I love him so, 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 so much? So fuck what you all say, but take it or not, I love you, Mr. Ned Nwoko, with all my heart. So my people, I dey very sure say una don watch that small clip. Yes, people were really surprised say Regina still get mouth, fit even come out, come let the whole world know say even if her husband marry 100, she love them. Some come even let us know say the way Regina dey so, e dey obvious say she come there for money, because they never see where be say they wan even marry follow person go still come out come dey blah blah blah. No be small thing, no. Only you marry husband, be say the husband don get five wife, you come be number six. The man no stop for your body. My people, first read the small clip wey be say they use take answer Regina. They come say Regina Daniels and her hubby. That is when Regina dey talk to her hubby. Na one person come comment say wahala for who no get ancestors. The other person come comment say Regina always give bloggers content. Now they see am so, if to say I no carry this one come now, so people go come look and say, abeg, na lie you dey lie, Maggie, with a lot of blasting to the extent get one wey be say come even shocktalize me, eh. E be like say na that one come even make Regina just take down the video. Maybe she come even talk to this blogger, I no understand. They take am down instantly. My people, they take am down. But you know now, bloggers like us, aproko like us, e don quick us cut our own, we no fit shout o, because if I no cut everything complete come here, so some people go talk say, abeg, Maggie, na lie, na lie. My people, wetin I wan talk for this matter be say, you know, due to some comment wey be say I see, una understand me so, some people dey let us know say Regina dey pretend. They dey let us know say Regina no get love for that man. They dey let us know say, some come even let us know say Regina no fit stay for that marriage. Na that aspect so me wan, you know, now I wan follow them drag. I dey tell una, Regina no get where she dey go. Like, seriously, because the way Ned take dey use him wife take dey swear oath, una understand me so. If to say no be that thing, I dey very sure say Regina for don run tey tey. If to say no be those kind rites wey they dey do since, I dey very sure say some of him wives go don gbaga, because no woman go see am wey be say the husband go just dey marry, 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 dey go. Una know how that thing be. To me, make una no vex o, to my Muslim fans, I look am say, you know, e dey kind of disgusting. I no know if una understand me so. I no even know the exact language to use. You understand me so? You just go, you know, you go meet this your wife, you go enter, comot, meet this one, enter. Which kind thing be that one? And this girl, she dey very, very young to dey experience this kind thing. So I look am say when that person drop that comment, now I talk say no, I disagree, because the way Ned take dey use him wife take dey do traditional rite, they no go fit run. I dey tell una, they no go fit run. So Regina just dey try one, just dey do like say she no sense, she dey happy. Maybe na make am come just so more courage, come come out, come dey let the world know say she no care. You understand? She love Ned like say tomorrow no dey. Una dey feel me so? Wetin I really think say dey sup for this babe? I know some people talk say, Maggie, you don still come again with Regina. Una see am say na she carry herself come outside. As she carry am come outside, wetin we go do now? We need to just still carry am come give our correct people here for my channel here. Una understand me so? Wait, you know wetin I feel say go this, you know, this particular babe dey after. Una feel say the way she take dey confess her love, she true true love Ned like that, or she dey up to something, or she dey confused? Because to me, I no wan just conclude, and e come make me say, okay, make I carry am come table am to una. How una see this matter, my people? Make una let me know wetin una think about this video. Whether una really love this babe girl for this man and all that. Anyway, anyhow e be, I wish them all the best. My people, na so I take talk my own reach. How una see this matter? Make una let me know wetin una think about this matter. So guys, make I stop this video for, you know, make I stop this video for here because of my correct obodo Naija people there be say they would like watch am, because I know say na data all of una dey use, and I really, really appreciate you all. So guys, thank you so much for watching. Please like, share, subscribe, leave your comment down below. Let us know what you think about this video. Okay guys, I go see you again for my next video with another ogbonge hot gist. Okay, from me to you guys, I say bye for now. Leave your comment down below. Bye guys.